Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching Iban Seritu, hari 6 7 hari bulan 3 2026 begulai enggau aku Kevin Dian. Kita ngepuka berita Iban enggau berita tu. Sarawak lantati ninga berita ti dipansut ke Perintah Besar ke deka 100% hasil cukai dagang temuai ke digumpul ngagai tiap negeri. Tu berserimbai dengan Tahun Nemuai Malaysia 2026. I don't know how is the formula of giving out, but I do believe that there is a formula on how a certain state to what is the amount that is to be dispersed out or given back to the state. Probably they will have some kind of mechanism. Berita berkawur meri 100% hasil cukai dagang temuainya dipada ke Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim ensana. Atau tu bertingkah ngah atur ke diatu ti semina ngungkup ke 50% hasil cukai ke dikumpurnya. Perkara tu mega dipelaba dekanya dipenyungkak kena ngelicah ke sektor dagang temuai. Perambu penubuh Upis Berikan Sarawak ke baru dipelaba di Bantai Maya Aum Konsil Negeri tahun tu. Menteri Industri Pemakai Komuniti dengan Pemansang Kandang Menua Sarawak, M5 Datuk Seri Stephen Rundi Utom Madah, penubuh upisnya berguna ngambil ke Perintah Menua oleh ngurus ke hasil tasik dengan sistematik lagi. Struktur barunya dipelaba oleh ngemansang ke sektor berikan dengan jampat serta efisien. This coming sitting, I will come up with the new fisheries department that will regulate all this. So itulah sebab kita belum dilihat impactnya. No matter how many license we issue, they don't do go out to sea and then there's no operation, we still be the same. Sarawak diatu udah diberi kuasa nyaga lisen berikan tasik dalam zon C2. Yang masuk ke Jakutung ngagai pengarang berita pengudah berjalan ke pengawak ngagai ladang Eco Farm Solution di Kampung Pancol Serian. Berbagainya Sarawak menggunakan mayuagi orang berikan ari menua tumpu serta pembekal besar bagi sektor berikan tasik dalam. Terkena nentukan sektor berikan terus ngerembai serta uliah bersemengkiah. Kandang tasik Sarawak ke besar patut nak uliah diguna ketika potensi ke besar bagi sektornya. We need a big player. Big player we quite difficult to get one that is actually originally from Sarawak. But we cannot allow someone from outside to do the harvesting of our fish here. Koya tebar lagi orang berikan ari menua tumpu. Agi berjalan ke pengawal berikan cara mil ajak lalu empai bisi penguliah dekat nersak. Pengawal berikan tasik dalam cara dagang. Sekedari pembar ke ditapi orang berikan ianya penusah nguliah ke kapal ikan tasik dalam tingkeman serta penanggur ngiga orang ke dekat bekerja bakapal ikan. M5 Court tajat pia dekat melamati ke atur ti pemandu mana kerana tugas industrinya oleh ngerembai serta ngeruga peminta mensia mayu ba hasil tasik. Sida kediau ba 33 buah rumah panjai ari Nanga Tulik ngagai pasar Merit di Kapit dekat ngasir ke pejalai nengah sungai ke lebih likun, sistematik dan efisien. Tahun baru tu ila, terduduk ari projek ngagap ngau nembuk ke fasiliti penyangkai feri serta operasi satu feri 24 kereta Nanga Tulik. Menteri Kerja Raya Dato' Seri Alexander Nanta Linggi Madah, lebuh dah tembu ilak, pujiannya dekat ngemudah ke pemindah Nembiak Sekolah Kebangsaan SK Nengah Enceremin ngau SK Ulu Pelagus. Servis feri itu dekat netap ke bayar tambang seringgit ketiap pejalai, kelimpah oleh main nyentuk ke 24 buah perengkap ngangkut sekali berjalai. Terdekat nyaut ngerumban pengawal nitiang hari mensia mayua, hari mai hasil utai tanam, ngancung barang ke diguna besari-sari, nyentuk ngemudah ke pejalai ke sekolah, endur gawak, ngapalan servis ke bisi disedia. Yang masa kerja kutu maya pengerami nasi tanah ke pujiannya di Kapit. Pujian ti dipelabak berguna ke ongkos kira 23.5 jutanya disadang temu dalam bulan 3 2027. 180 raban di Selenting yang kau nembiak miat. Orang udah tuai umur ngau orang timpang peniau. Ngulu pengerami ramah mesra Ramadan ke diatur Upis Menteri Indu Ruang Bilik ngau Raban Bangsa KPW KM di Kuching. Menteri KPWKM Dato' Seri Nancy Shukri beri terima kasih ngagai pengerja pengawak, penyaga serta semua orang tiga awak nyaga pengelantang sidak ke dia bapalan ke di baruh kuasa upis pengintu pengelantang raban bangsa. Kaya jasa serta pemanah pengawas sidak cukup besar reti kerana tu ke pengelantang raban ti berguna ke saup terus dijaga dengan mana yang bagi misi nyerah ke bantu raya ngagai penerima. Program itu jadi pelasar ngepi ke kaur antara KPWKM sidak ke diau bapalan pengelantang bergulai dengan mensia mayuah. Kelimpah ngerami agi semangat Ramadan, hari ti begulai sereta mandangka penyiru ngagai raban tu. 240 kampit berau disadung ngagai mensia mayuh ti begunaka bantu nya ba dua bengkah endur di Bintulu. Pengawa nyadung berau tu dipejalai baruh program ziarah Ramadan taun tu. 120 kampit berau disadung ngagai sida ke diau ba Kampung Baru lalu 120 kampit agi diberi ngagai sida ke diau ba RPR Kindurong. Kaban Kunsil Nengeri Jepak Iskandar Turki madah, tuju ngatur program ti masuk taun ketiga nya kena nyaup raban ti begunaka tulung nyediaka diri sepemanjai bulan Ramadan. Pemayuh berau ke disadung ngagai sida ba Kampung Baru nambah enti dibanding 100 kampit ba taun siti tu tadi ti ngujungka mayuh agi orang nerima tulung. Iya masih ke jaku tu maya nyerahka bantu berau nya ba Masjid Darussalam, Kampung Baru, Bintulu. Program diatur enggau kerejasama Palan Servis Parlimen Bintulu sereta Pangan Strategik. Mensia mayuh ditangkan seluruhan ngemeratka pengelikun jalai alun. Tu kelebih agi rambau musim pengerami berindik pemayuh perengka pengangkut ke nambah. Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah, pemayuh orang betengah ke jalai alun deka nambah kelebih agi maya pengerami. Tu deka nambahka risiko penusah ba jalai alun enti semak mensia mayuh ti betengah ke jalai alun enda ngerematka atur pengelikun ke patut. Dan apabila nak memandu jarak jauh, balik ke kampung, ke rumah panjang ke, jadi kalau jarak itu jauh dan mengambil masa panjang, kita haruslah berhenti, berehat selepas 2-3 jam. Kerana mengikut kajian, apabila kita mengkaji ya, untuk perjalanan jauh ini, kalau lebih 3 jam itu kita akan rasa letih dan akan mengantuk. Dan itu boleh menjadi satu punca. Pia mega iya nangkan pemesai guna nentuka perengka pengangkut semampai manah kelimpah nitihka atur jalai alun ngambil ke pejalai selamat. Iya masih ke jaku tu ngagai pengarang berita pengudah bejadika program nyadung 1000 bubur lambuk di Miri. Atur lengkas dipejalai kena mutar ke isu tanah tusur ba Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Tonghua Bintangor serta sistem parit ba Rumah Panjai Untin Sungai Nasar Mandor di Sarikai. Kaban Kunsil Nengeri Meradong Datuk Ding Kuang Hing madah, iya udah ngabas tabaknya begulai dengan agensi teknikal. Tuju penemuainya kena beratika perkara ti ngeruga pagar sekolahnya serta meri sadang penemu engkeman kena mutar ke penanggurnya. Berbangannya ba penemuai bukai lebuh ngagai Rumah Panjai Untin Sungai Nasar Mandor. Ngayan ke kandang endur mua rumah panjai tu nadai sistem parit semin ke mana ti ngujungka air ngadang dalam parit serta ulih mai bah tunggar. Berduduk harinya sandang penemu ngaga parit semin baru ngau ngangkat ke pemanah parit ba tisi jalai deka dibai ngagai pihak bekaur. 40 ikut rakyat menua luar datai ngau ndak beradab atau ke parti di Tan. Masih operasi ti dipejalai bagi penerit adat Immigration Kuching. Muhammad Satu dipejalai ba beberapa iti rumah kunsi di Semerahan ngau Senjingkat tengah malam kemari. Operasi dipasuk 30 ikut pemesai imigrationnya nyelintiang rumah kunsi ti disediaka pengaji untuk pengerja pengawal hari menua luar ke gawa kuntri. Maya operasi dipejalai beberapa ikut parti nguji ngelari ke diri tanda mujur. Kesemua 40 parti ke ditan dibai ngagai Depot Immigration Semunja Serian, ngabi ke ditan serta pansia siliat dipejalai. Operasi penerit adat dekat terus cakah dipejalai belama kena munas ke rakyat menua luar ke ngelaban undang-undang menua tu. Kuching Park ti dibaruh kuasa Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS terima 3 perengka gimnasium ke disponsor company ngagai rumah. Tu meri penguntung besar ngagai raban bangsa hari ti merangsang aktiviti exercise ba semua renggat umur. Maya Kuching Selatan Dato' Wee Hong Seng pada ke pemberinya nyaup merangsang pengelantang komuniti ba mayuh sukut pengerai. Fasiliti itu megas di pangapangwa MBKS ngadaka bandar berpengerai selampur serta likun endur diau. Koya Taman Mensia Mayuhnya nyedia ke ruang sosial, kelikun serta kondusif ungkup semua. Ia bercakup ba pengerami nyerah ke perengka gimnasium luar ba Kuching Park. Ia maga nangkan Mensia Mayuh ngambil sama nyaga fasiliti Mensia Mayuh serta nak ngerusak perengka ke bisi disediaka. Dua pemain kriket biak Sarawak dipilih masuk skuad kebangsaan. Tu kena nyedia ke diri oleh masuk ke Asia International Cricket Council ICC Under-19 Women T20 World Cup. Nidia ke penerang berita Gerempung Kriket Sarawak SCA, seduai ke dipilih tu ianya Aina Umairah Amin dengan Nur Khairin Shakira Abidur Samad. Aina 15 taun nembiak sekula SMK Singai Bau, iya nya siti ari sebuah palan pemansang kriket Sarawak sereta pemain ke pemadu biak dipilih dalam skuad kebangsaan baruh 19 taun. Lalu Nur Khairin Shakira Abidur Samad, 16 taun, ke diatu benung belajar ba Sekula Lumba Bukit Jalil, mega ngayanka prestasi konsisten ba mayuh macham pekit kriket renggat kebangsaan. Seduai iya ke dipilih tu ngayanka program pemansang kriket indu di Sarawak ti efektif. Skuad Malaysia deka bepekit dalam ICC U19 Women's T20 World Cup Asia Regional Qualifier belabuh hari 20 nyentuk ke 29 hari bulan 4 tu di Hong Kong endur berebutka peluang ulih masuk ngagai pekit renggat dunya. Berita nya tadi ngujung ke berita ai Iban ke pagi tu. Salam Malaysia Berani. Ngau tu aku Kevin Dian madah ke diri mupuk dulu.